бедным экипажу занять места, приготовиться к взлету. السلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الحمد لله كازر اوماتدان استانبول ان شاء الله اوشوب بارادر حاجلق سفردا الله'ın قلاوымен biz sol Kentau qalasından Allah rızalığı için hacılığımızı kabul etsin deyip bir Allah'ın qalaoымен çıktık inşallah. Енді көріп тұрсыздар, жағдай өте қуаныш, көкірегімізге сыймай үлкен Алланың Кәбәтуллах Меккеге барады аттанып отыр. Сол секілді Алла Тағаланың бізге нәсіп етсін деп үлкен бір қуанышта сезімдеміз иншалла. Және де артта қалған халқымызға, елімізге, ата анамызға, бауырларымызға, жанұямызға Аллах тағала сол кісілерге де осы әкбар хажы болуды Аллах нәсіп етсін иншалла. Екіншіде де халқымызға, жұртымызға, елбасымызға Алла тағала иман берсін, таубик, сабыр берсін, және де аман есен хажылығымызды орындап иншалла елімізге оралуды Алла нәсіп етсін иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті көрермен ағайындар, иншааллах мына бүгін Алматыдан Түркияға, Түркиядан ары қарай
аман-есен халқымызға, жұртымызға, жанұямызға оралуымызды нәсіп етсін иншалла. Осы жолымызды, сапарымызды қайырлы етіп, сәтті етіп, үлкен жеңіспен, жемспен оралуымызды нәсіп етсін. Иншалла көрермен ағайындар, сіздерге де Аллах тағала осындай сапарларды барлығымызға иншалла нәсіп етсін. Қанша күнәмізден пәк болып, Алла тала кешірсін қайты күнәлеріміз. Айналайын Алладан мұн қатыра шүкір осы бала шағаларымызға да нәсіп етсін. Келмегендер келсін мұны, қандай жақсы Алланың алдына келген мұны. Сондай өзім қуанышты мұны. Мұны қайта-қайта келгін келе береді берді десін айналайын. Алланың құдіреті күшті. Сол үшін айналайын, еліміз, халқымыз заман болсын, тұңыстық заман болсын айналайын. Осы яқа құда қаласы Алла жаса келе бергіміз келеді Алла тала. Нәсіп қылып, мұны барлықтың ағайын туғандарымыз аман есен келіп, аман есен елімізге бала шағаларымыздың алына барайық айналайын. Алла, рахмет. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Аузубиллахи минашайтан разим, бисмиллахи рахман рахим. Құдай қаласа, Қазақстаннан, Сарыағаштан, Алматыдан ұшып шықтық, ниет қылып, қажылық ниет қылып шықтық, Алла қабыл қылған болсын. Жағдайымыз жақсы, қарнымыз тоқ, денсаулығымыз жақсы, бәріміз жақсы көңілді дикет бұрадырмыз. Алладан сұранатынымыз осы, қажылығымызды қабыл қылсын. Ла илаха илляллах Мухаммад расулуллах. Аллаху Аллах. Әр сапарыға бар үшін ертеліп, саат кеттіде Алматыдан ұшқамыз. Яна бір ар саатдан кейін Истанбулға барып ұшамыз. Ондан кейін кеш бұрын Истанбулдан Мәдинеге қарап ұшамыз. Еліміз, жұртымыз тыныш болсын. Перзентлеріміз аман болсын. Ел башымыз аман болсын. Еліміз, жұртымыз тыныш болсын. Сапарымызды яхшы аяқлап қайтайлық. Мәкке амалларын бәжерісті қиналмайлық. Дәулетімізге рәхмет, дәулет башыға рәхмет, башында қызмат қылып жатқан жігіттерге рәхмет. Хәж сапарға бармаған башқа бірадарларымызға нәсіп қылсын хәж сапарға барып, сау саламат барып қайтайлық. Рәхмет қызмат қылып жатқан жігіттерге. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум. Ағайындар, Әлмәрова компаниясы, қажылық компаниясы арқылы қажылыққа аттанып отырмыз. Құдай қаласында Алматы қаласынан, Истанбул қаласына шықтық. Ұшып отырғанымызға 3 сағаттай болды. Құдай қаласа көңіліміз жақсы, бәрі жақсы. Аман есен Алматыға келдік. Таңғы сағат 6:45-те ұштық. Құдай қаласа Истанбул уақытымен әдеттерде түсеміз. Бәрі қажылардың қажылығы қабыл болсын, аман есен толығымен атқарып, елдерді елімізге аман есен оралсын. Құдай қаласа еліміз тыныш болсын, бәрі аман болсын, елдері сау болып, қажылар жылдан жылға көбейе берсін. Президентімізге рахмет, осындай мүмкіншіліктер жаратып отыр, еш қиыншылықсыз, басқасыз, қалаған адам кетіп отыр, Аллаға шүкір. Қажылық қабыл болсын, иншалла. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Иншалла, мен Алматыдан Истанбулға баратырмыз қажылық. Мен өзімнің атамын алып баратырмын, иншалла, қажылыққа.
қазір Стамбулға түсеміз, Құдай қаласа. Иншалла, қазылық барлығымызға нәсіп қылсын. Иншалла. Қазылыққа барыңыздар. Бес парыздың бірі ғой қазылық. Иншалла. Қазылықтарымыз иншалла қабыл болады. Аллаһу Аллаһ. Аллаһу Аллаһ. Рахман Рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті мұсылман ағайындар, туған туысқандар, жерлестер. Алла Тағала бүгінгі баршамыздың осы бүгінгі ізгі ниет, шынайы тілектерімізді, дұғаларымызды баршамыздың Алла Тағала осы бүгінгі сапарымызды сәтті қылсын. Алла Тағала қажылығымызды басына, ортасына, аяғына Алла Тағала берекесі берсін. Баршамыздың Алла Тағала бойымызға күш қуат берсін. Алла Тағала сабырлық берсін. Сондай бір иман, ихсан мен осы қажылығымызды Алла Тағаланың кәләмінде айтылғандай, пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның сүннет хадисінде айтылғандай, имамдарымыздың фәтуасында айтылғандай, осындай ізгі, тура иман мен атқаратын, сенім мен атқаратын қажылығымыз Алла Тағала бізге нәсіп етсін. Баршамыздың Алла Тағала осындай алыстан сапар шегіп, үйімізді тыстап, бала шағамызды тыстап, дүние мүлкімізді тыстап, осындай Алла Тағалаға деген сүйіспеншілігімізбен, Алла Тағаланың құлы ретінде, Алла Тағаланың бес парызының бірі қажылыққа ниет етіп отырған баршамыздың Алла Тағала ниетімізді Алла қабыл етсін. Алла Тағала осы Әл-Марва қажылық компаниясына Алла Тағала риза болсын. Осында қызмет атқарып жүрген барша азаматтардың отбасыларына, бала шағасына осы істеріне Алла Тағала береке берсін. Жылдан жылға осы Әл-Марваның қажылық ісі дами берсін. Және өз атымнан Шығыс Қазақстан облысы Зырян аудан Жағымұтырма кентінің тұрғындарына, жамағаттарына үлкен сәлем айтам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Көңіл күйіміз жақсы, самолетіміз жайлы, қарнымыздың бәрі тоқ. Сондықтан осындай қажылыққа Әл-Марва қажылығының компаниясының осындай жақсы, жайлы, сәтті қажылығына шақырам барлығын. Бисмиллахир рахманир рахим. Бізлерді мана шындық тәбәрік күндерге жеткізген Аллаһыма бехисап шүкір. Аллаһыма ер жүзде хамду саналар болғай. Пайғамбарларымызға салат ва саламлар болғай. Yolumuz bir hatar olgay. Aman esen bat, aman esen vatanımıza oralgayımız Kudaya. Nazar bayıp kayın min bari rahmet. Şunca şarait yaratıp yapıp koydu bizlerge. Sizlerge hem rahmet. Mene bizlerin bir ekemi göz. Havuk hatarın aman esen ap getip bari etkin. Mene samolyot başkar etkin. Nelerge komandirlerge hem hizmet görsetli birgen kızlarge hem rahmet. Mana şimdi teberk günlerde uçuraşıp hemmemiz elimizge aman esen oralı. Bağlarımızga hem rahmet bizlerge şarayet getip yap, ana can barın, gelin bizlerin arkamızda yürüp, görüp gelin degen bağlarımızga, manış bağlarımızın arkası, manış yürgenimiz, türgenimiz. Hem işte tokçılık zamanı oğay, tişçilik zamanı oğay, sizlerge hem min rahmet Kudaya kalası, manışında adamların ümmelerin hacıga, batkı birgen ümmelerin başkırt yürediyenler, mertebelerin uluğası Kudaya, yaşların uluğası. Қошақ қарыңлар әмін, балаларын қызық рәхәтін көр бүрге еқ бәріміз. Рәхмет, рәхмет, мен бары үшкір, бейхсап үшкір Аллахыма. Енді, қажылыққа неше жылы бар бар сіз? Бірінші бар үшін мен құдай үшкір. Бірінші бар үшін. Қандай, нұрға сезім бар сіз? Жүдә яқшы кәйфетті кетіп бар етін. Шында, әммен әсен бекем көз бәжерсем деп, Аллахтың жатып тұрып, сорып жатыпмын Құдай өзің қуат бергенсің маған мәдәт бергенсің ақ қызылық абыройлық болып қайтып келгенбіз Құдай қаласа кәбіні ішлесем өпіп қайтсам деген ниетте мен енді Құдай қаласа бір немем сүрмейді алла ниетізге айтқаныңызға рахмет Ислама аля хамсин хамсати аркан фи дин
صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى بني الإسلام على خمس خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين وأكلم ربي خمسا أطهر بدني بصلاة بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى بني الإسلام على خمس خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا وأنمي مالي بزكاتي أطهره برضا الله للفقراء المساكين أعطيهم حقا لله بني الإسلام على خمس خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين نفسي بالصوم أروضها وبحب الله أصبرها أتذكر إخواني الجوع وبجنة ربي أذكرها بني الإسلام على خمس خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين والحج وقوف وطواف حشر أصغر في الدنيا لغني وفقير لا فرق يكون أمام الله بني الإسلام على خمس خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين شهادة أن لا إله إلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Aziz ağaylar, kardeşler, bana bizler 19. İslam günü Türkistan'dan çıkıp 20. günü Almata Çakırı'ya yol aldık. Almata Çakırı'ya gelip şeyden bir gün tünep, bana hazır temeliyette Türkiye Çakırı'ya karab, İstanbul'a karab yol alıp getirmek. Yağdayımız yakşı, kütümleri yakşı. Almata'da bir kişilerini aldık. Ondan ki bana Türkiye'ye keti yapkanda samimiyetin üstüne ertelep nan üstüne kıldık, çay verdi. Avukatımız yakşı, cağdayımız yakşı, kütüğü yakşı. Bana borttakılar, kütüğçü kızlarına rahmet, her cağdayımızı karab, bizlerine yakşı hizmet kursası verir. Bu seferdaki barbatkan adamlarımızın beri kursatımız yakşı karabcatkanına. Bana yakında bari kulak alası olsunlar, Allah teşvik verirse karşılıklı ötüp gülümüz. Yani sen derken bana sizlerin de canağı, ot başlarımız aman olsun, bizler bari siz den sağlık olsun. Yakışılar bari sizlerin de bana sonunda neyle karşılık nasip etsin, Allah teşvik verirse ölsün. Nedir son karşılıklı atak elinizde, bana şahınız aman olsun. Bargan da yakışılar görüşürüz, yakışılar aman çabuk olunuz derdik bin olsun. Bortumuz neyse, samimiyette oturup sizleri göreceksiniz. Sağlık tüle bortumuz. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Olsa, kere yatkan zamanatların denleri sağ ol.
бастар аман болсын. Бүгінгі сұрағаттарына ғұмыр береке, бірлік, ынтымақ, дәулет тауып берсін. Адалдан дәулет берсін, бақтан сәулет берсін. Ниеттесі тілектер қабыл болсын. Барлығасын, байғысын, төрт құласын сайғысын. Егеменді еліміз баянды болсын. Қырымда қалықтап қанатталмасын. Елімізде шыпаны шалмасын. Қазақ елі атақ әлемге шарласын. Қазақ халқына береке бірлік ынтымақ идеят тауық берсін. Ислам діні қуатты болсын. Күніміз шуақты болсын. Халқымыз қуатты болсын. Ордамыз табысты болсын. Атымыз шабысты болсын. Құтығымыз суатты болсын. Қамбамыз асқат болсын. Еліме береке бірлік ынтымақ идеят тауық берсін. Ислам діні қуатты берсін. Ел ағаларына, дін басыларына, дендеріне саулық. Терттеріне шықпа берсін, ұзақ өмір, ұзақ өмір берсін, жақтар үшті жамандық көрмесін, деген мақсаттарына сөзсін, жарылғасын байғысын, төрт құбыласын сайғысын, деген мақсаттарына жетсін. Алланың әмірінен дән жасы келіп қалдық, осы келген жамағаттарымызға Алла деп шықпа беріп, мұна қажылық елерімізді аман есен атқарып, елімізге Алла тек амандықпен қайтуға жан жазсын. Жарылға Құдай жақсылығын бер, не берсең де қайырын бер. Бәндеңе береке бірлік ынтымақ идеятты тауып бер. Еліме бірлік берсін, еріме тірлік берсін, жеріме биік шынар берсін, ұлыма адал сыңар берсін, қызыма ақыл көрік берсін, жан қисар жақын берсін. Тілеген тілеңіз жарылға Құдай жақсылығын бер. Құмырлары, құмырлары кенге сермесін. Боса тұрған қала басымызға жаманшылық келмесін. Бәк жылды сөлмесін. Біріншіден бізлеріні мана шу группаға алып, бізлеріні алып барыятқан пәттелерге рахмет. Дәулетіміз тиіш болсы. Президентіміз аман есен болсы, халқымыз тынч болсы. Мана жуда иш шарайтымыз яхшы. Яхшы келиятмыз. Кім сабыш болды? Менің мана шу хаҗга барышымы нәберем Дилшатжан сабапчы болды. Беренче мәртебе келишим. Хаҗга. Енді нәбәрім енді университетін бітіріп, ешке енді кірді. Оңа ұзақ өмір, халі өйленген емес, ұзақ өмір, бақытса адап тілейме. Алла тағылы оларғы мұнасып жүрт халаларыны тапып, дәулетімізге пайда келдіреді. Оған йоқары лавазымларды ішіліп, үбірілі чүбірілі олып, сиер фәрзент, сиер дәулетлік олып жүрішіге Аллахым өзі ол ашып бейсі. Сіздерге ем кәтті рәхмет манашындық бізлеріні сақ саламат барышымызға шарайыт ясы етканларыңа. Рәхмет. Рәхмет сіздерге. Аллаху Алла, Аллаху Алла, Аллаху Алла. Рахман Рахим. Аллахым, тәж амалларын ада еткенік Сарағаштан Алматыға келдік. Алматыда мен Құда қалыс Ұстанбұлға кебатырмыз. Ниетіміз тәж амалларын ада етіп келу. Ұстазларымызға рахмет. Бас президентімізге рахмет. Мені бәрімізі апеліп көрсетіп кетеді. Тәж амалларын ада етіп келуге кебатырмыз. Рахмет. Рахмет. Сіздерге, бәрілеріңізге. Бұл күйіңіз жақсы ма? Жақсы, көңіл күйім жақсы. Неше мәрте келдіңіз? Бірінші мәрте келдім. Кім сабақшы болды, келдіңіз? Құдайға шүкір, парзандарымыз бар, қыздарымыз бар, балдарымыз бар, немерелеріміз бар. Өзім 78-ге келдім. Балдарым, немерелерім мені тәжкіл амалын бажарып келгенде жіберді. Мені Сарағаштан Алматыға бардым. Алматыдан мен Ыстамбұлға келдім. Құдай қаласа, хаж амалларын ада етіп кетуге келдік. Бас президентімізге рахмет. Осыншалы жеңілді көрсетіп қойған. Сіздерге рахмет. Аллаху Алла.
billahi minash-shaytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Allah subhanahu taala'ya hamd ve sanalar bolsun. Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e durud ve salavatlar bolsun. Min şükür ki mana bizge Allah nasip etti. Şunda aziz joylarga ziyaret qilishga Allohga behisob shukrlar etamiz. Mash bizge bosh bo'lgan shu katta-katta mash Abjabbor Abdug'afforlarga ming rahmat etamiz. Allohga shukr. Mana 4 o'g'lim bor. Bir qizimiz bor. Shu bolalar ish qilib yig'ib terib, onam borib ziyorat qilib kelsin deb mana bizni yuvardi. Bolalarimizning umri uzun bo'lsin, rixsi baland bo'lsin. Topganiga baraka bersin. Bizi prezidentimizga ming rahmat, Nazarboyevga. Mana nechta tez ota bolalarimiz yetmagan qadami bu yerlarga Alloh bizga nasib etdi. Prezidentimizga ming rahmat. Shunda samolyotlarda bizni bunday do'p sifatlarda ketyapmiz. Hamma sharoit bor, yeb ichish, tinch hayot. Hammaga ming rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ma hamru hizre de şeyenden ne hudu lafukum feyahuna. Ve suhunallezi yedih malakudu kulü şeyin. Ve ileyhi hizri yavun. Suhunallezi Hazreti Mesibun ve selamun aleyhi mursalin. Elhamdülillah Allahümme amin. Ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi eskayu hacmeliyin. Rabbena atina fiddunya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azabannar. Allahümme amin. Hacılık seferimiz şartlı olsun. Zor azabından saklasın. Allah sıfat versin. Yeleman cüklüs olsun. Kemiyede farklısı olsa tavsiye olunca aman etsin. Yerge kaybuğu Allah sıfat versin. Amin Allah'a. Antu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve yevmil ahiri. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma biz Turkiston shahrining Ixon qishlog'idan 7 odam kelyapmiz. Biz kecha Almataga kelganmiz. Almatadan bugun saat 6 da mana samolyotdan Istanbulga uchyapmiz. Mana shu xizmat qilgan odamlar mindimmi? Alloh taolo butun hajimizni qabul qilsin. Belgi bor qilmoqchi bor hajimizni. Xudoya xudovandga kirim, tansaq daram boylik qilsam menga. Hajimizni qabul qilsin. Mana biz meni o'zimni shaxsan o'g'lim yuboradi. Oğlum ayım, hiç kış nesip kısın. Bağlam ayım. Yani bana İstanbul'a bak, İstanbul'un Medine düşemize gendim. Medine'ye. Bu da kalırsın, Medine'den bütün amallarımı becerip, bana şu kampanyaya mindim güne evet. Bana avukatımızı beri etti, halı kabarımızı alıp tıptı. Hem benesi yakışı. Prezidentimiz göre hemen şunca keşif yapıp koygan. He. Hammaga hech qiz nasib qilsin. Antu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhiri val qadri khayrihi va sharrihi min Allah val ba'thi ba'da al maut la ilaha illa Allah. Кез келген адам баласы машақат, бейнетке толы. Найзағай жылдамдығына парапар қалай зымырап өтіп кеткені түсініксіз шектеулі мына дүниеге қанағаттанбайды. Қызық, оның рухы, жан дүниесі мәңгілік таңсайды. Неге? Шексіз өмір мен бақи дүниеге құштарланып тұрады. Өзінің бір ғасырға да жетпейтін жалған шектеулі өмірін ойлап, бүгін басып жүрген қара жерде ертең көрпетіп жамыларын сезінген сәтте мәңгілікке құштар жан жүрегін қайда қоярын білмей ұйқысы қашып шарасыздықтан мазасыздана түседі. Адам баласының жан дүние рухын мәңгілікке құштар етіп бақи өмірге деген ынтық сезіммен безендіре жатқан Аллах әлбетте оған аңсап армандап тілеген мәңгілік бақи өмірін береді. Олай дейтініміз, жер жүзін сан алуан дәм мен жұпар иісті әр түрлі жеміс жидекпен тағамдарға толтырып,
адам баласына соларды татып көретін дәм тату сезімін сыйлаған аса жомарт Жаппар иеміз егер адам үшін мәңгілік өмірді жаратпайтын болғанда, оның тулаған жүрегіне мәңгілікке деген құштарлық сезімін де бермесет. Яғни, мәңгілікке деген құштарлықты берген Аллах мәңгілік өмірді де бермек. Мінекей, мейірімді шексіз Аллах жаратылыстағы әр нәрсеге тілегенін беріп, сұрағанын жауапсыз қалдырмайды. Дұға етіп, тілек тілеу үшін жайылған ешбір алақанды ұлы жаратушымыздың жауапсыз құр қайтаруға ұялатыны жайлы көптеген хадистерде білдіріледі. Асқазанымыздың аштық арқылы сұраған дұға тілегін жауапсыз қалдырмай аспаннан жаңбыр жауғызып, жерге әр түрлі жеміс жидекті төгіп, жан-жануарда алдына салып берген мейрам рахымы мол, ұлы жаратушымыз сүйікті құлы жаратылыстың маңызы, жалпы адам баласының мәңгілік, мәңгілік деп тулаған жүрегінің тілегі мен дұғасын қалай ғана жауапсыз қалдырып, оның жоқ етіп тіршілік бетінен мүлде келмеске сызып тастасын. Ол үшін ахирет әлемін бақи өмірді жаратпасын. Адамды өмір сахнасынан мүлдем келмеске жіберіп, өзінің шексіз мейірімділігі мен рахымдылығын қалай ғана жоққа шығарсын. Өйткені адамды мәңгілік өмірге құштарландырып, сосын оған құштарланған мәңгілік өмірін бермеуі оның шексіз шапағат мейіріміне теріс болмақ. Егер ахирет болмаса, бұл ғұмырда көрініс тапқан ұлы жаратушының махаббат шуағының еш бір мән мағынасы қалмай, мейірімділік зұлымдыққа, махаббат дұшпандылыққа, ләззат өкінішке айналар еді. Себебі адам бұл дүниенің фәни ләззаттарымен, өтпенші рахатымен, ұлы жаратушысының мына дүниемен шектеулі уақытша махаббатымен қанағаттанбайды. Ол мәңгілік ғұмырда шынайы, бақытты, шексіз мейірімді қалайды.
айтса, келтіргім күдік келеме. Адамның қоры көзімен көрмей сенеме. Он екі мүшін қайсысын сатып алып е. Аллахым берген аманат емей немене. Аманат емей немене. Ей, жаралғаныңа қуан, жаралғаныңа қуан ей бенде. Үйге де келген қонаққа бір күн қайту бар. Біздерді қалап, біздерді қонақ еттірген. Аллаққа шүкір, Аллаққа мадақ айтыңдар. Аллаққа шүкір айтыңдар. Сүйеді Аллах, бәрімді Аллах сүйеді. Сен де сүй оны, жұмақтан орын тиеді. Айтшы сен бауырым, қайтардың қандай сыйлық бен. Су ауы таулар Аллахтың берген сыйеді. Аллахтың берген сыйеді. Ей, жаралғаныңа қуан, жаралғаныңа қуан ей бенде. Үйге де келген қонаққа бір күн қайту бар. Біздерді қалап, біздерді қонақ еттірген. Аллахқа шүкір, Аллахқа мадақ айтыңдар. Аллахқа шүкір айтыңдар. Жайтандар мана мір қиын, абайла бауырым айналам. Адамдар менен жындардан болған шайтандар, абайла бауырым байқандар. Жаралғаныңа қуан ей бенде. Үйге де келген қонаққа бір күн қайту бар. Біздерді қалап, біздерді қонақ еттірген. Аллахқа шүкір, Аллахқа мадақ айтыңдар. Аллахқа шүкір айтыңдар.